Ni sa yadra, ni bula vinaka. Au vakayadra tiko yani na gauna cava ga o na qai sarava tiko kina na video ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Right. So tale beka na vanua e se mataka lailai tiko na vanua vei ira ena yasa ni vuravura era sema tiko mai kina qo. Ni sa bula vinaka. Right. Sa kidavaki iko tiko yani na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Yakavi tiko ni siga Moniti nikua, na ika27 ni siga ni vula ko January. Sa start tale tu ga na vuli nikua. Io. Vei ira na luvena vuli. Au sega ni macala tiko. Right. O, so na gauna dau tukuni vei iko na siosio sa sega. Io. Every dog has his hour. Every dog has his day. Ia, sa tekivu nikua na imatai ni wasewase ni vuli, ena kaleda ni tabacakacaka ni vuli e Viti, sa ra liu nikua na qasenivuli. Right. Sa laki samaka na koronivuli, era laki raica me set tu na classroom. Ni mataka, sa qai curu tu yani na gonevuli. Me sa qai laki tekivu na nona sa curu na nona classroom. Curu na. Sota vata kei na nona qasenivuli. Sota tale ga vata kei na nona lewe ni kalasi. Sa qai tekivu na vuli ena siga ni mataka. Bulabula iko. E bulabula ga ni set tiko na lomada. Right. Marau tiko. Set tiko na ka taucoko e set tu na bula. Kina mai. Nona lewa. Na ka taucoko e tu e lomamu na gauna e set kina. Ena serau na mai tuba. Au raici iko ni o duka. Io. O rairai ca, o vuica sa, ya kena ibalebale dua na ka o waritaka tiko lomamu. Na cava o waritaka tiko? Sega ni waritaka tu dua na ka. Au dua na ka noqu nanumi iko tiko. Sa kua ni nanumi au. Kila na cava e waritaka tiko o koya? Na nona wari qo. Ni sega ni bau waraitaka vei iko ni sa cici na sweeper. Ni nomu, sweeper ni cava? Ni nomu lecaika. Ko na iko playtaka tiko na Richard na yakavi nikua. Io. Dredre Ga Mo Cegu, vinaka vakalevu. Cava nomu sumalagia, cava nomu sumalagia? Au sa tukuna tiko vei Samuela. Davis, au sa tukuna tale ga vei iko. But au sa raica qo. O Samuela ko e cakava. Au sa raica qo, sa oti mai qo na video ko cakava o Sam. Io. Au raica tale dua na video, ie, se talanoa tale qo taciqu, dua tale na mataka lailai, au sa vaga qo, io, taciqu. Io. Dua na vosa vavalagi e tukuna vaqo. Right. Every dog has its day. Weekend maybe. Weekend tu ga mai vale. Weekend tale tu. Na Siga Tabu, io, au lai sisili sara tu mai dua na ucui mai na mosi. Oi! O cei sili ko na veivakadonui mo gole kina? A raica? E solia sara ga na veivakadonui qo, au niu kai na mosi. Oh, okay, okay, okay. Donu, donu, right, donu, donu. Keitou oti ga na vakasigalevu mai vale na Siga Tabu na noa, na dua na ka na levu ni katakata. Na tukuna sara vei ratou na gone. Qo na mosi ga na bukibuki se dua na ucui e yacana tiko na mosi? Na mosi, na curu na gaunisala mo qai na mosi, na mosi ko. Na mosi, io, na mosi. Oi, icocoro. Cici tu va na main highway, qo curu va na loma ni na Bukavesi. Mo qai na mosi koro, mo curu mai cake na ulunivanua. Keitou curu ya dua na videlana ya, drodro tu kina dua na uciwai. O sisili tu ni Siga Tabu. Me cava, mo sa kua ga ni sili ni Siga Tabu. Sega, me da cavuta kemuni. E dua na yasana, e vaka e dua na tuli picnic. Ia, vaka na picnic. Sega, keitou sa vakasigalevu oti vale, levu ga na katakata. Alright. Keitou qai gole ni sa dua tale ga ka na levu ni vuvale sa ra sisili tu na uciwai. Ia, keitou sa mani lai toni tu, vakabatabata. Oti sara ga na 6 na yakavi. Sa qai keitou lesu mai. E cava e, sa ratou kana ga na gone. E tobu se? Sa ratou kana ga na gone. Drodrodro. E ka ratou kana ga na gone. Ta, vola me tukuni na walu. Io, ke ka ke, io, me toso mai lai. Ia, na marau, na marau na gone. Qai se macala na matalo i loqo ni na waqa mai gaunisala. Oh. E cava o dau sili na tobu se drodrodro? Savu. Na qo bani vuki cake. Drodro sa tu ga na wai. Drodro tu na wai. Vivatuvatu. Oi, vatu. Right. Toni tu na wai sa dua na ka na kena batabata. Mai moce na bogi vale, davo vinaka sara, sega tale ni qai vakila na katakata. Sega ni korogo. Sega tale, au sega ni dau korogo ni Siga Tabu, Mikaeli. Kua ni dau korogo ni Siga Tabu. Right. Vosa, vosa vua, vosa vua, vosa vua, vosa vua. Au raici iko tiko se vaka au mateni ga na yaqona. Io. Mai kei visi kece mo na yaqona. Qori sa yacana tiko Panadol. A bai rogoca mai qo na qase mai Dakuinuku. Io. Kana ko qo ko ni veisiga taucoko bula na Kalou gunu yaqona. Io, ni, kevaka o sega ni gunu yaqona, na tu mate. Io. Sa, na tu na qase mai na koro, mai Bethlehem House. Io, qarauna tiko na bula i tagane. Iko Mikaele, cava iko leqa tiko na ulumu sa gunu yaqona tiko. Curu na kona siga sa na tu mo na qase mai loma ni vale. Oi, Mikaele, iko e cava, e vinaka tiko na ulumu se cava? A tukuna sara o koya e cava? A da voleka ni vakarorogo tiko veisiga, sa tukuna tu, gunu yaqona tiko veisiga, gunu yaqona tiko veisiga. O cei sa vakagunu? Iko e cava, o leqa tiko na ulumu. Right. Na loma tiko na bula. Sa, e dua ga na ka lailai ya. E, da vatu ya. Vai, taki da dui. Io. Iko vaqori, e, u vaqo. Right. Sega ni da kune kaukauwa. O mai kea sega ni da vatu ki Mika. Alright, o Mika me gunu na veisiga. Io. Ena sega ni daru tautauvata rawa keda. Tina mai. Io. Ko gona ko tukuna tiko, vakarogoca na nodra vosa na qase. Io, right. Vosa ni qase e tukuna vaqo, na vosa ni qase e cala nikua, e dina ni kabu. Ena cala maka vei iko nomu rogoca na nodra vosa toki. Se, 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 Io, o na qai raica vakamalua na kena dina. Kemuni weka ni vei? Na koro. O. Kone, Vakaraubuka gone yaqona, Vakaraubuka gone yaqona, na tale gone yaqona. Ni ko tale na vaqara gone yaqona tale tiko. Kena tale na vale lala tiko, dru kina mai. Oi, tara. Loloma. Kori, ono vei koya. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale ena yakavi ni siga Moniti nikua, na ika-27 ni siga ni vula o January. Io. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Na Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula mada ena yakavi nikua, vakabula tiko vua e dua na kai Cegu qo. Right. Au qo i tubu na yau mai na Korosuli mai Naitasiri. Tikotiko sara ni qo i Pago Pago, American Samoa. Right. O rai vakadua meu dau calati na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara vakaveitamani. Ei, drau tukuna vei James me kua ni dau spoiltaki noqu wawa tiko. Niu na gole yani i Viti. Io. Ena lai moku vakavinaka na nona vale mai Lolobu. Lewa iko. Io. E, James, se mo tiko vei kuria ga na tukutuku ya. Baleta keimami qo i Viti, me keimami veiweka yani tiko. Alright. Ke ko dau raica na veigauna kece tu na Dredre Ga Mo Cegu, au na maroroi tu tiko. Bulitaka. Au, vaka, vei keitou na tabu. Io, qo na. Vakadra. Io. O keirau qo keirau veitacini. Alright. Veitacini na tinai keirau. Io. So kena ibalebale, kevaka e dua me na maroroi, e via maroroi tiko, keirau na via maroroi. Kevaka au na raica ni na spoiltaki o taciqu, au na maroroi koya. Io. Kevaka au na spoiltaki o yau, io, o taciqu na dodonu me na maroroi au. Ia oqo. Io. Sa dina ga na ivosavosa ni tukuna, na wekaku ga sa kequ meca. Ai, o koya sara ga e dodonu me maroroi au tiko i ke na gauna sa spoiltaki kina. Qai utura tale tiko na kena. Sega. O yau, dua na ka na noqu marau ni lai levu na yalo era lai bula kina. Era lai bula kina. Au sa vaqo, io, utura tiko taciqu, utura tiko na kequ buka. Io, io. Ni noqu spoiltaki. Ko au sa tukuna vei iko na mataka lailai nikua. Sega ni moli vei. Every dog has its day. Tou vakabula mada vei Isireli Leleasiga. Ena dua na gauna qo au dusi tiko, au spoiltaki, au cuva tiko niu madua ni spoiltaki. Oi, madua. Dua na gauna ni. Era keitou i Niviu, keitou na. Otela se cava, tomo se cava, oga. Levu. E spoiltaka dua na gone Nakelo vaqo. Keitou mai Nakelo, keitou kilai tu ni keitou na vosa. Right. Ni sa spoiltaki dua na gone Vanua Levu. Caught off guard sara. Oti sa qai utura tale tiko na buka o taciqu. Ei. Au vaqo, io, tiko. Every dog has its day. Raica i turaga mataqali ya. Io. E mai Naitasiri. Raica na ova. Dua na veiwekani ya. Okay. Io. E sa veivakamacalataka tiko, baleta ni Vanua Levu e yawa na mataqali ka vaqo. Ova. E dua na veiwekani dredre sara. E a mo na qarauni iko sara vakavinaka ni o vosataki na ova. Tukuna tale ga dua na tavalequ ga qasenivuli tiko. Io, io. Qasenivuli tiko ga qo, tukuna qo, ei, tavale. So, bau sa rogoca tiko na kemu italanoa ni sa rau spoiltaki iko tiko o Samu, sa qai utura tale tiko na kena buka o Jemesi. Me dua mada na kedrau italanoa. Right. Rau waraki vakamalua, rau tavale, waraki. Na vale mai, na waraki vakamalua. A sega ni bera dua na turaga mai Chicago, mai Amerika, tukuna o koya, kerekere i Viti rara, mo dou kacivaka ena retio me ra kila. Na yasana e 14 ni noda Viti. Bau kila keimami valagi. Sa tekivu na vuli. A tekivu ga na vuli. Right. Ke dua na ibuli vakatawase, kua tale ni dua na ibuli vakatawase e gadrevi me cavuta. Right. Sa noda ibuli vakatawase sara ga na nona spoil qo tua. Na gauna, au sa qai vakarogoca vakamalua tiko na nomuni vakamacala ya, na nomudrau veitalanoa vata kei Samu, e. Vaka iko, dua na yalo kaukaua levu tale iko. Io, me sa ni yalo kaukaua vakacava? A? Me sa ni yalo kaukaua vakacava, sa vakarau tu na isele mai. Sega, na toni na tomo mai vei Samu. Io, baleta niu katakata tiko, niu vinakata dua na ka, dua na cakacaka, au vinakata meu cakava noqu talevoni, baleta dua na sede. Oi. Qai sa yali na talevoni. Koya au katakata ni kina, niu sa yali ni vua. Qai vosa tale mai o koya vaka dua na kai Idia. O yau kevaka me o yau, au sauma na taro, kevaka e tu na noqu via solia lesu na talevoni. Io. E nona style veitalanoa tu ya mai ya. Io. Au sa na maroroya. Au luvata na batiri, au musu na simu. Oti ko qirita. E, kea sara ga so na qai kida kina ni turaga Idia qo sa via butuka tiko noqu talevoni. Io, io. Mate mada na ko nona vosa mai o koya vaka-Idia vei au. Io. Au sega sara ni taura na domona. E, baleta noqu vakasama na cakacaka na ka taucoko e sese sara ga noqu. Io. Au sa qai lai vakarogoca ni rau veitalanoa sara i muri. A vakarau oti ni rau veitalanoa. Au sa qai kidava ni o koya. Na gauna sa au kidava kina sa tekivu me dredre. Io. Sa qai tale ga yani vua o ta, o na, o ta. O ta, sa buru, sa buru tu i keli tale ga. Se bera ga o Tupe, o Tupe, qiri mai na yakavi ni siga Vakaraubuka. Qiri mai o koya, ei. Kila na cava, dua na ka au vakavinavinakataki kemudou. Eda qai tubu cake mai na noda cakacaka voli i keri. Io, io. Na nona cakacaka voli e dau veivakaspoiltaki keda. Io. Talanoataka, io, talanoataka, raica qori, qori talanoataka tiko o koya na sisaka mai Bole. Io. Na rau talanoataki. Na kena isau sara ga. Sa dina ga na ivosavosa ya. Io. Eda kila tiko qo na keda qara. Bula vinaka Pex Nanovo. Jabroski, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Amerika. Rairai sa bogi levu tiko na vanua mai na yasa ni vuravura, qori ka na ka ga kovi na macawa sa tiko. Oi. Me buli tale mada dua na italanoa kei Samu. Me rawa ni veisa vata kei na italanoa vaqo. Waraka tiko vakamalua. Waraka tiko vakamalua. Sa tukuna. Ke mani ko sa plan tiko. Sega, au toso tu ga noqu toso, au na vakaraica tu ga na move. Ni dua ga e move caka, dua na move. Right. Iko na ka kece mo na wasea mai, mo te kece o tai. Au sa, au na rawa ni vukei iko tiko. O tai sara ga e laba tiko. Sa qiri tale ga mai vei au dua na gone tale ga, gone tale ga mai Vanua Levu sa tukuna o koya. Io. E vica na italanoa lelevu kei Samu e tu qo. Oi. Io, au sa vaqo, ko qori mo na qai wasea mo ka na ka daru na qai dabe vata dua na gauna me daru grog. Io. Drau lai dabe sara ga na Waimanu apartment. Au na qai wasea, au na qai wasea vei iko na italanoa baleti Samu ko ra tu qo. Au sa na qai spoil tiko kina. Na kena matai mada ga na kena, se qai iko sa bau raica e dua e dola i kesuna, e dua na tini Sunbell. E cava tiko e kesuna na isina? Tukuna o koya. Right. Tukuna o kila na Sunbell. Io. E tukuna kina e doladola. Da dre cake ga vaka. Io, io. Sa tadola. Tadola, io. Tukuna o koya iko mo qai raica e dua e dola i kesuna na tini Sunbell. O cei tale? O dua ga. Alright. Ni talo ni kena dola i kesu i Samuela. E dua na tini Sunbell, tini dola tale me dola veimama. E rauni vinaka sara ko ni dola. Ayo, ayo, tara, ko sa, ko dua. E nanumi ga ni tu sa tu i kesu i Samuela dua ni sene. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Vinaka, ni sa bula vinaka na vuli, ni sa bula vinaka na qasenivuli, ni sa marautaka tiko na kena sa mai tekivu nikua na imatai ni wasewase ni vuli. Dina sara. Dua na turaga au na via mai tukuna mada ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Keirau friend tiko. Io. Turaga qasenivuli tale ga, bula vinaka Master Nayagodamu Korovou. Bula sara. Tukuna ga qo na yacana. Io. Kila ni levu vei kemuni na qasenivuli o ni na kila. Master Nayagodamu Korovou na turaga ni Vanuabalavu. Io. Mai na Yatu Lau. Dua na ka e tukuna vei au na turaga qo, au via vakabauti koya sara ga. Tukuna o koya vei au na leqa ni system ni vuli e Viti na gauna qo, ni ka kecekece ga sa vakavavalagitaki vei ira na gone, vakavavalagi, vakavavalagi. Ia, ni sega ni kei ca ya, na kena vinakati me ra vulica tale ga, me ra kila na vosataka vakadodonu, vakamatata na gone, na vosa vakavavalagi, baleta ya, na vosa era na laki vakayagataka na gauna era sa gole kina ki na vuravura levu. Io, ni vaqara cakacaka. Ia, tukuna o koya, ni dodonu o ira na noda gone me ra vulica na veika vakavuli mai koronivuli, me ra vulica tiko ga na noda vosa dina ga vakaviti. Sa dina. Tukuna o koya, raica na matanitu levu o Japani. Japani, era vulica na, ya na gonevuli, ni ra lako i koronivuli, era vulica na maths, na English, na science, na ka taucoko, technology lelevu tu ena noda vuravura oqo, e volai ga vei ira ena nodra vosa dina ga vaka-Japani. Sa dina. Kevaka iko na raica na dolava dua na idini ni motoka, o na raica na gacagaca ni motoka tu ya, io, era volai tu ga ena vosa vaka-Japani. Ko na ka e tukuna na turaga qo, ya me vulici na vosa, me ra vuli na gone i koronivuli ena vosa dina ga vakaviti. O koya sa compile taka tiko qo, io, e dua na workbook, io, na maths vakaviti. Na vuli, io, kena vulici na maths. Dua na lesoni qo, era dau malumalumu kina vakalevu ira na noda gone iTaukei. Dina sara, dina sara. Ni laurai mai na maka, ni kau na kemu maka ragone kei na vanua ni cakacaka. O taukei ni cakacaka na raica ga e vica e score-taka o koya vaka na maths, tarava, maths and English, and plus five best subjects. Ka tukuna kina na turaga ni Vanuabalavu qo, e dodonu me ra na vulica na fika na gone, me ra vulica ga ena vosa ga vakaviti. Vacava ira na gone, dredre tiko na nodra vosa vakabau. Io, e na keimami divi, e rua ga na ka da kilai kina, nomu itovo ga kei na nomu vosa. Ni sega mo dau vulica tale ga mo na vosa vakabau. Keitou na noqu form four, Master Charlie, turaga damudamu. Right. Koya qasenivuli Commerce. Koya vakavulici keimami na vosa vakawainui. Au vola lesson dau? Commerce. Ui. Io. Commercial studies. Io. Ui. E vakavulici keimami na vosa vakawainui, na balance sheet, na profit and loss, ka kece. Profit and loss, vakawainui taka. Me vakavulici vakawainui. Sa tanakai, tanakai. Lako koya, mortgage, biasa koi. Io. Sa balance. Io. Okay, meu sa kila. Na vakatau. Io, dina, dina, dina. Me vulici ga na noda vosa ga vakaviti, baleta kevaka vaqo. One plus one equals, baleta so na gone qo, na cava mada na plus? Na cava mada na equals? Right. Na cava mada na divide by? Na cava na multiply? Multiply. Mera na multiplication, se na multiply, na vakalevutaka. Na divide, na nomu wasea. Wasea, io. Se na nomu, wasea, na plus, na kena ibalebale vakaviti, na nomu soqona vata e rua na ka. Right. Me vaka toka ya na vosa, ia sa mani bulia kina na turaga qo, vola kina o koya e dua na maths vakaviti workbook for year 12. Sa dina. Sa totoka sara ga. Sa vakau oti na so na koronivuli. Sa vakau sara dua na koronivuli qo mai na Yatu Lau. E tukuna tiko na turaga qo kevaka kemuni na veikoronivuli, o ni vinakata mo ni qai lai printa ga. Na ka ga mo ni cakava ni qiriti koya na 9292394. 9292394. Se message ga vei koya na nona Viber, Messenger, Facebook, se na nomu email mo qai vakauta vua. Ko na qai vakauta ga na vei iko na hard copy, iko qai lai printa. E, ka kecekece sa vakaviti sara ga. Na maths vakaviti vei ira na gonevuli ena year 12. Ni sa veivavulici au Master Charlie, turaga damudamu na commercial studies. Tanakei, tanakei, bitikei. Biakei, tanakei, koi, musuka koi, mortgage kori hua. Io. Tanai cake. All right. Sokona. Io. Sa veiraurau. Vatonu. Set. Ni vaya, e levu ga vei keimami, 90 vakacaca na nodra maka, out of 100. Sa dina. Na veivavulici ni o understand taka sara vavinaka, e? Right. Kena ibalebale na taro, e vinaka ni o, kemuni sa na understand taka na taro. Taro set. Na kena soqoni, na kena biu vata, ka, okay, na cava na mortgage? Me sa qai vakamacalataka mai vaviti. Right. Right, koya qo kece wili ke. Bu, dame. Oh! Taro, mo pasi ui. E pasi ga ni vaviti. Kena vaviti na taro, e? Kena vai. E dua na ka qo, na nomu wilika na taro. Vata kei na dua tale na nomu understand taka na cava na taro e tarogi tiko. Right. Vakataka dua na gone itokatoka, ra vulica tiko dua na macawa ya na early missionaries, e? Nodra qai mai o ira na kai valagi i Viti na gauna ya, na missionaries, nodra qai mai na gauna ni veikanikani, na cannibalism. Right. Oti ga nodra vuli tiko ya kena macawa tarava. Qai mani taroga qasenivuli e dua na taro vua na nodra test paper. What is the role of iTaukei Affairs? Baleta ni ra vulica tiko mai ira na gone na macawa ya, na early missionaries, na veikanikani, na kaulotu ena gauna ya. Sa qai wilika na gone qo, what is the role of iTaukei Affairs? Qai nona isau ni taro na gone qo, the role of iTaukei Affairs is eating human flesh. Sa dina. Na gauna sa qai lai vakamacalataki. Sega ni understand taka o koya na cava na iTaukei Affairs. O koya rawa ni wilika na taro. Io. What is the role of iTaukei Affairs? Io. But understanding the question, o koya sega ni understand taka na cava na taro tarogi tiko, sa qai mai nanuma ga o koya. Dua na ka me baleta na veikanikani qo. Sa qai nona isau ni taro ya, eating human flesh. Na gauna sa qai vakamacalataki kina vei gone qo na vosa vakaviti. Na ibalebale ni taro. Sa qai taro. Oi. Io. Tabacakacaka iTaukei. Na cava na itavi ni tabacakacaka iTaukei? Right. O tarogi tiko qo. Io. Iko nomu isau ni taro tu ira qo, era dau veikanikani na valenivolavola ni tabacakacaka iTaukei. So, ia, na nona rai tiko na turaga qo. Dina sara. Master Nayagodamu Korovou, na yacana tale ga vua na Facebook ya. Rawa ni o vakauta vua dua na message vua na Viber, 9292394, se vua na Messenger and Facebook. Kevaka o vinakata dua na hard copy, me vakauta yani o koya vei iko na email ni Maths vakaviti Year 12, kemudou qai lai print-taka ga na nomudou koronivuli. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Vinaka vakalevu, oqo na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Moniti nikua, ena veitokoni kabani totoka tale i Cecere Lagilagi, Haule. Au lotu levu, lotu levu, yakavi ni lotu levu. Punjas celebrating 90 years. Totolo tiko i vei? A? Totolo tiko i vei? Se tu vinaka na icegu, se tu vinaka na bula, se cava tiko na ka kece. Au na dua na qase, vakarorogo tale tiko qo mai Newtown. Io. A dina ga ni sa sega ni rai na mata. Isa. Sa rogo toka ga na daliga. Sharp vinaka tu na daliga na qase qo. Ni rogoca na rorogo, e kila vakavinaka ko o cei ya, o cei qo. Right. E rawa ni tukuna vei iko na cava e yaco tiko. Na kaukauwa ni rogo ni daligana. Bula vinaka. Sa mai leqa tu na rai ni matana. Momo Penny Magoon. Mai Newtown. Nei Ili kei ratou kece sara na tavale, sema tiko qori mai Newtown. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakabibi tiko vei Momo Penny Magoon. Dou rogoca ga ko e dua na rorogo ni dua na ka e kila vakavinaka ko. Right. Na rorogo ni cava. Pasene siga Vakarauwai ya, yasa ni vale. Ni, io. Au sa qai lako vata. O iko tiko sara mai Lolobu, na cava o lai cakava? Koli, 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 na cava o lai cakava tu yasa ni vale mai Newtown? Au a lai kau ruarua mai. Ia. A vakadewataka ga vei au dua na itukutuku, keitou a caka lo voli, tukuna ga mai vei au o Nama. Na rourou sa tiko i ra vei nei Ili. Na nomu talanoa me vaya, keitou a caka lovo, au qai lai talai mo kevaka o, kevaka au takoso, au a mavuki tu dua na yasa ni vale mai Newtown. Io. Na taro na vaya, na cava o lai cakava i Newtown? Io. Yasa ni vale nei cei, o iko tiko sara mai Lolobu. Io. Pasi a vei nei Ili keitou lai sa ni rourou, sa mani vosa toka i tu, ma keirau vata kei Liki. A se bera Liki. A tukuna o Liki, siro sobu i ke. A vaqo ko, ei, familia na domo ya. Io. O te sa lako ni vakabula re ga, o de? Bula re, na ka nona dau vakarorogo ena retio. Dua na sa tukuna na retio, e tu i vale, a tukuna o koya, au sa sega ni raica rawa dua na ka. Isa. Au sa cakacaka tu na daligaqu, dua na ka na noqu dau taleitaka na nomudou porokaramu. Io. Ni dou vakarorogo tu mai kina, Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Kila vinaka tiko na domo i Tutua. Tukuna o koya, o na turaga qori, au rogoca ga ni a spoiltaki tiko. Tukuna o koya, au diva meu sarava tale ga. Na cava a veitalanoataki tiko ena nona spoiltaki na. Bula vinaka Momo Peni Vakun mai Newtown. Nei Ili kei iratou kece sara na tavale sema tiko qori mai Newtown. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei Peni Vakun. Ni na daumaka tiko na bula. Marautaki tiko na bula ena veisiga taucoko. Vakabula tale tu ga vei Momo Akuila Vagaji mai Vesivesi mai Kinoya, kei kemuni kece na davo tu na idavodavo ni baca. Vei kemuni na sema tu mai qori mai loma ni vale. Au vakabauta ni na vakamarautaki kemuni tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kei na veiporokaramu. Ia, eda sega tale ga ni guilecava Punjas na suitu ni Dredre Ga Mo Cegu. O Punjas na suitu ni bulumakau. Dua na veisau sa raica tiko vei iko mai. Mai. Sega, au raica ni sa tawana tiko na nomu pini. Io. Na gauna qo, keda me tataqomaki. Keda me tataqomaki na gauna. Na gauna o keda ni vakarau yaco mai dua na cagilaba, na cava o cakava? Right. Ni vakarau yaco dua na cagilaba, na cava o cakava nomu vale? Na gauna qo tu ga. A qai vinaka qori vei iko, vakaraitaki tu na lala ni nomu cava. Okay, qai me dua na warning ni cagilaba, au na gunu yaqona tu ga. Io. Na gauna caka mai kina na cagilaba, me na koro, keitou lai. Sa dua sema tava. Okay, sema, sema. Kua na kona. Na cava o cakava ni sa warning taki tiko e dua na cagilaba kaukauwa. E vakilai ni lima na nota. Io. E sa na vakarau ravuta mai na noda vanua. Cava iko na cakava, Mikaele, mo taqomaki na nomu vale? Au na dabe toka masumasu. Right. Na gauna ya na Kalou sa qai nanuma. Sega, vaka ga normal tu ga noqu masu tu ga na veisiga. Normal tu ga noqu lako tu kina. Sega ni o vakadretaka nomu vale se cava? Sega, sega ni, kevaka na siga ya sa lomana na Kalou me kauta na noqu vale, kauta. Ni sa kena ituvatuva ni kena tiki ni siga. Biuta na vale. Mo vaqo, kevaka sa lomana na Kalou me kauta nomu bula, kauta. Biuta tu na vale. Na Kalou, o koya solia vei keda. Na Kalou, o koya solia vei keda dua na mona, dua na vakasama tiko. Ni sa yaco dua na ka, o koya solia vei iko na vakasama, vakadretaka nomu vale. Au na biuta na vale, au na nanuma ga noqu bula, tu ga vaqo. Alright. O na, au via vakila tiko na noqu qai mai na mataka lailai na siga levu qo na mosi ni ulu. Oi. O mani vaqara Panadol, mani sega, o sa mani raica ga na nomu mau pain qo. O koya tiko, ia na vuna e tawa tiko kina noqu taga. Qori o cava, o biuta vaka na Vicks, biuta e ucu. Dua na vunikau tiko. Oi, ko sa raica, qarauni iratou tiko na oko mai ni taji. Dou bula vinaka, o cei tale na yacana mai Pago Pago? Io, ratou sa makataki iko tiko. Kena ibalebale mo qarauna tiko, sa tukuna tiko, keimami veiwekani, keimami viribai tiko. Okay. Io, kakua ni vosa vakaveitalia, mo kua ni nanuma na nomu totogo. Tukuna o koya, io, okay, yacova na italanoa ni cagilaba, yacova kemudou cakava tu mai Dakuinuku. Na ka qo kila na matanitu se. E na gauna sa tukuna noqu turaga ni koro. Right. Keitou lewe vica ga keitou na yadrava tu na koro mai na koro. Qo kora. Kena mo ra vodo na truck. Kakua ni vaqo, kakua ni veisau. Gona cagilaba, gunu yaqona tu, gunu yaqona. Gona wase kena kakana cagilaba mai Korovou. Mate ni laini o ratou. E liu tale sara tu ga na, au na vola na yaca ni list. Alright. Keitou lewe vica sara ga keitou votu na gone ni cagilaba e na koro. Ra gole kece. Right. Gole kece. Na vaka i koto na voleka ni RKS. Iko na raica so na vale kava tiko vaqo bati ni. O cei a digitaki iko mo turaga? Na koro. Na koro caya, iko cakava. Levu ni noqu cakacaka vinaka. Okay, vinaka. Sura, sura. Sa gole mai na cagi, qo na Winston. Gole mai na, sa soli tiko mai na ivakarau ni Winston. Io. A tukuni tiko vei ratou na, are, qo na vale qo. Lako mo kina o cei tale, sega vakadua ni tacava. Qo dua tani qo. Sega ni mai kauwaitaka na cagilaba se cava. Titanic. Koya vakadre ga. Ratou mai gunu yaqona tani. A gole mai o Winston, na bogi ni Vakarauwai gole mai o Winston, tale kina. O, qai category lima. Category lima. A tu loma ni vale o ratou, i tu o ratou gunu yaqona tale tu ga vata vica na iTaukei mai na koro. O ratou gunu yaqona tiko sa relax tiko, relax, qo vale kava, vakainani. Sa on tiko Winston. A on tiko, a on tiko. On tiko sa sega ni bera, sa gole mai o Winston, sa vuka mai na kava ni olo mai Lodoni, Lodoni koro. Pasi. A pasi tiko, a turai mai qo ratou na turaga. Hei, vaka na kava ni olo mai Lodoni sa pasi. Gone qo tiko qo, au qo kina. A qo vale dua tani qo. O Joni, o cei tale na cega, Gavin kece, sega vakadua ni dua e laveta na. Totolo mai sa levu bere, bere. A qo na vale dua tale, vale dua tale. Io. Kakua leqa. A lakolako ya, io, vica na dali tu i loma ni vale ya. Vakadre tu qo na block. Io, na kau ni vale. Na vuka. Sa sega ni bera ko, ni sa gole mai na kuku mai na cagi sa talave. Qai vasu, qai vasu loto. Talave cagi mo sega ni bera ko. Dre, dre, dre. Dou dre sobu tiko na. Dre sobu na. Sega ni keitou o ratou. Dre sobu na dali. Na dali ra vesu tu na laini kau. Vaya tale tiko na gunu. Dua tale mai na bati ni cagi. Dua tale mai na bati ni cagi, se bati talave na. Dre, dre, dre. Dre, au sa vosa tiko, qo na vale kaukaua. Gole mai dua na bati na ya, ko na bati na viavia kaukaua duadua toka vei ratou. Qai sa talave. Dre, dre, Ni sa raica o koya ni sa laga na vale, sa raica o koya na lomalagi, sega ni via rokovi iratou na gone. Biu, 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 biu. O cava ga sa vosa tiko o koya, o koya na vale dua tale. Na ka vale, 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 taka vodo i vale, mi pai ni ar kese laki. Vakadua kina na nodratou dalavu. Turaga kei na marama, na Io, tu kevaka o iko e dua me dua nomu itokani dredre me vaya, o na solia vei koya na veivuke ni matanitu se? Sega. Baleta ni sa kacivaka tiko na matanitu, vakadre na vale. Dou toki kena vanua cere. Io. Dou vakarautaka na veika kece sara. Qai dou kitaka tiko na gunu yaqona. Io. Dou qai nuku turaga ni koro ya. Dou lesu tale na koro. Na veitakoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Ena Dredre Ga Mo Cegu.